APHUTHAK KARDOM Karbi Anglong Nili Avinasteron Puthot Wangtlo Nang Litum Kaching Hon Matikelang Bom Channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along Lapen Pinile Tota Nili Non Kachitang Klong Karbi Anglong VORENG AWARSAI APHUTHAK si Nalitum Hon Nang Wan Piglo La Sinalitum Stame video Kicheng Ben Kijutan Kilangia Fancy Nili in Pen Tuning Riglo Lapen Labangso channel Long Jong Sinalitum Non Nang Kahumri Mi Komanedo Pulote Nalitum Kaching Hon Pen subscribe ikon La peladu hestame belarjan doigi dakstame nalitum berig denon tangte parade dependent pini labangso VORENG AWARSAI APHUTHAK le lang polonang lapen tiek pen sonsoni alam cethan polonang tangte pangceng polonang la penali tum stame thek pon long pot hailo penang social media long labangso APHUTHAK bangke penang an share bang dolo la pen upload bang dolo la pen do olo wipis tame nali tum han paklang ning pabang si ni labangso video bang punai thulil iglo la penda government of Assam office of superintendent of police Karbi Anglong district Dipu dak nali tum thek ponang pola pen memo number nali tum dak palang ponigo the pendant Dipu 29 November 2022 labangso ahot si issue pon la penda advertisement nali tum lang pon lang ikpamenon dak enforcement of the government letter number nali tum dak thek ponang po that 23/11/2022 interested eligible candidates are hereby invited to submit application for it no post dak it do post bang dak nirkep ando inghoi nirkep ando lapen a post of data entry operator labangso VORENG AWARSAI lo mate DEO na so post do dak it ando la sinangli tum Ning Kehang Atum jogdun igon lapen lang polo nang non lapen chethan polo nang nali tum stame nang lang dun igon lapen nilistame dak nang than pon ekpo lapen aprang si dak post amen lang dam iklo nang serial numbering si data entry operator lapen police station dak 6 do lapen prosecution dak 1 do lapen prison jail dak le ingsi do total dak number of post bang dak 8 lo lapen education hin lang dam lo pulte higher secondary pass nahi dak nani tum thek nang thek lo hin lapen computer knowledge do nang pol lapen speed of 30 words per minute long 30 words an nang litum typing thek nang po labangso experience ban nalitum kido bang kenang solo dak lang porigo lapen dak pay bang nalitum dak thek pon lang po fixed by 20,000 per month with the annual increment at 3% an lapen 20,000 la mission la Ning Kehang abang phu abang phitum nalitum jogdon igon lapen try don igon lapen dak terms and condition dak copy pc tok mola talang polo nang thek pen lapen terms and condition the candidate should submit his her biodata in standard form of application published in Assam Gazette Part 9 along with self-attested certificate documents relating to qualification experience age identity proof lapen two copies of recent photo size color photograph of the office to the office of the superintendent of police Karbi Anglong Dipu 782460 address addressing in the superintendent of dak putha lang pontuna superintendent of police Karbi Anglong Dipu lablo lapen police Karbi Anglong Dipu before 15 December 15 aprang nalitum jogdun ignang pol lapen ke planning bangalalo standard formal nalitum kenang so sarhoda ke tok nalitum fill up ignang pol lapen fill up igdet pen self attested mate signature chipithai nalitum certificate mate documents xerox si lapen that nalitum qualification lahi certificate pinang pol lapen experience certificate nalitum pidunang pol labangso logon lapen age afan arta afan birth certificate pidunang po birth certificate avistame Aadhaar card stame chok ik lapen identity proof Aadhaar card pan card voter id lason pinang po lapen hini photo pakni pidunang ponalitum color photo lase labangso la documents ai nalitum tangthai lo pule ki jogdam ning bangke nalitum dak thek ponang po superintendent of police Karbi Anglong Dipu si nalitum damsi jogdam ignang po dak tok dolo address along lapen number 2 along the candidate for the above mentioned post will be selected on basis written test lapen
typing test ta en pon po lapen viva voice nalitum dak theklong ik po lapen number 3 bang the requirement will be the purely and consular basis no provision and regular lapen lahai bang ni lila anak than pon ik edet po lapen age creatin lang dam te no more than 40 years pen aki ong kaliden nang po lapen 18 years pen ta ki kom kaliden nang po yo arta bang ke lapen 7 number lang dak tok to dak bang la anang nelo lapen for details please visit official Facebook page lo nali tum dam pens tami humri dam igme www.facebook.com Karbi Anglong Police nali tum dam igdeno labangsa page lo dak le nali tum details lain puta dak stami pipon iglo lapen puthon nali tum sonsoni si chini kang tung pulte nali tum call igme le screen lo nali tum dak number bang thekpon long igi for curious please contact SI Arbil Hojai the phone number dola nang litum screen along tek ponang po labang so phone number on call penang litum ingson sonia lamba nang litum arjo ikme lapen written test will be held on 18 December se written test bang dak pipon po labang so exam bang nang litum lang ikdeno la ki jutsi panalong dak ke tok pon do nang litum tek longi la hello ning hang abang fitum nali tum jogdun ingtung pule jogdun iko voreng AWARSAI bang paklang thaining pumasini liajat voreng AWARSAI ta na paklang ik lablo nali tum han update kelong ik ane lapen nali tum ta labangso YouTube channel subscribe ke abang sedolang pule nali tum subscribe igon lapen belarjan ta nali tum tingni pin ben ber ik deno lapen la so video nali tum ka an share igon pachithang nang eli Karbi Anglong arlota lapen ning hang abang fitum dui pojok dunang lapen pelong duna lalo lapen pinya video long bang an chot lo labang so voreng AWARSAI APHUTHAK sinli thiek penstame nali tum phan nang than pachini iglo lapen nali tum long jong selas labang so allo avelang pulte nili phan homri ikon nili stame nali tum phan nang sen ikpo lapen la standard form labang so a job ka apply ni a form jong senali tum long ave pulte nili phan homri ikon nili nali tum phan WhatsApp long nang sen ikpo pening sonsoni la ka fill up thik the an bang nili ke thek an bang ki on an ban ali tam hanang cherap dun ikpo tangte pinya video long bang lansing ton jogjedat po asidome thak me nili hen pen kardom